Ben iş makinelerini çok sevdiği için direkt ısrar edince aldık. Hadi bak. Evet. Sihir annesi. Işığı söndü mü? Bir daha sürt yere. Bir bırak bakalım Aren. Bir bırak bakalım nasıl geliyor. Bir bırak. Aa, ne güzel geliyor. Aren. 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 Şşt. Aren. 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 Başka. Çevir Aren direksiyonu. Çevir çevir çevir. Allah, hepsi düşüyor. Çevir çevir direksiyonu. Sola çevir. Çok güzelmiş. Çevir çevir. Sağ yap. Nasıl oyuncağın? Beğendin mi? Bir göster bakalım. Ön tarafını göster. Çok güzel bir kamyonmuş. Bugünün sonunda da Aren'e böyle bir oyuncak aldık. Ama böyle ışıklı olduğunu bilmiyorduk. Böyle ses çıkardığını, ışıklı olduğunu. Biz sadece iş makinesi zannettik. Ve şu şekilde araç seç inşaat ekibi diye kutusu var. Ebebek'ten aldık. Gayet de
güzel su. Gerçi burada yazıyormuş sürtmeli, müzikli, ışıklı diye ama biz ona dikkat etmedik açıkçası. Aren iş makinelerini çok sevdiği için direkt ısrar edince aldık. Hadi bak. Evet. Sihir annesi. Işığı söndü mü? Bir daha sürt yere. Bir bırak bakalım Aren. Bir bırak bakalım nasıl geliyor. Bir bırak. Aa ne güzel geliyor. Hop yakaladım. Sen dur orada. Hadi Aren bırak bakalım. Gelsin babaya doğru. Aren. Çok hızlı geldi. Evet.